Мылдін районын индасны, мыйта сэні позьӧ кыйны низьӧс. Кызвынас тайӧ пемӧсыс олӧ Печора-Ылыдзса заповедникын. Кыдзи тыдовтчӧ, сійӧ ёна рӧдмӧма. Регыд позяс кыйны йӧра, низь, ош, вӧркань да вурдӧс. На серти индӧма торъя квота. А со, шуам, ур, сьӧдбӧж, тулан, сан, мой, кӧч, руч да ондатра серти некутшӧм квота абу. Важно знать, что на квотируемые виды заявление на разрешение на добычу нужно подать за 14 дней до начала срока охоты. Приведу пример. Если охота на лося начинается с 15 сентября, соответственно, заявление нужно подать 1 сентября. Охота на выдру начинается с 1 октября, значит, заявление нужно подать не позднее 17 сентября. На соболя и рысь охота открывается с 15 октября, заявление подаётся 1 октября. Заявление позьӧ ыстыны Госуслуги портал да «Мои документы» офис пыр, вайны вӧр-ва видзан министерстволӧн вӧралӧм дӧзьӧритан юкӧнӧ либӧ мӧдӧдны пошта пыр.